Kardom Karbi englong pine video kelalo RGK men nai mate kisuding thek nai abang pi alang li men ke Klirmir Ronghangpi alang li non an ke thom alamajan shooting elo lahai mong pena men ke lahi igen lo longchor alang ason patuji une lapen non het jong shooting bom alamarjan pini ne henlo lapen dotholang alang le RGK men pena photole pini ke lang ik sinang to tang ta video le start ik lona nale tom handshake official channel fan subscribe bilang to subscribe ping non apen like ta ping non apen comment bang ping nei giri pinya video kelang si kang ton lo pur bang thu de ho